Gmina Ostrów Wielkopolski podpisała umowę na realizację inwestycji w sołectwie Wtórek. Będzie to budowa ulicy Cygańskiej wraz z rozbudową kanalizacji deszczowej. Zadanie ma rozwiązać jeden z najważniejszych problemów tej części miejscowości – gromadzenie się wody po intensywnych opadach oraz związane z tym utrudnienia komunikacyjne oraz bytowe. Planowana inwestycja obejmuje budowę drogi wewnętrznej na ulicy Cygańskiej oraz rozbudowę kanalizacji deszczowej. Powstanie jezdnia z betonowej kostki brukowej o długości 125,5 metra. Przewidziano również wykonanie wpustów deszczowych, przykanalików oraz elementów sieci odprowadzającej wodę opadową. Zakres zadania obejmuje ponadto roboty ziemne, wykonanie poboczy, oznakowania pionowego, oświetlenia drogowego oraz zabezpieczenie istniejącej infrastruktury technicznej. Wykonawcą zadania jest konsorcjum firm: wydobywanie kruszywa, usługi budowlane, handel materiałami budowlanymi Cieśla Bogdan z Wtórku oraz budownictwo inżynieryjne Ewa Brzozowska z Ostrowa Wielkopolskiego. Wartość podpisanej umowy wynosi 395 500 zł brutto. Wykonawca ma 4 miesiące od dnia podpisania umowy na zakończenie wszystkich prac. Inwestycja została objęta 60-miesięcznym okresem gwarancji. Samorząd realizuje to zadanie z budżetu na rok 2026.